Tapè, meskipun Ligaya rèya ta' enga' sakalè dâ' Carlo, è dinna' Carlo pagghun aladinan dâ' Ligaya kalabân sabbhâr bân jhughânan kalabân ikhlas. Meskipun molaèn Ligaya rè sakè' èlang èngadhân, Ligaya rèya ta' toman sakalè bhâi nyebbhut nyamana Carlo. Tapè Carlo è dinna' pagghun sabbhâr kaangghuy abhârengngè, kaangghuy aladhinè dâ' Ligaya. Tapè neng malem jiyâ aobâ kabbhi. Ternyata neng malem jiyâ Ligaya ampon enga' kabbhi kèna bân enga' kèya dâ' Carlo rèya bahwa Carlo sè salalu abhârengngè Ligaya è bâkto bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè sossa. Tapè ternyata ketika Ligaya la molaèn enga' dâ' Carlo, ajiyâ malem terakhir Ligaya bân Carlo apolong. Karna saamponna enga' sapa Carlo, Ligaya pun akhèrra menghembuskan nafas terakhir kèna neng malem jiyâ. Salamet. Bân akhèrra tarètan, film pun tamat.